الحمد لله الذي خلق الانسان في احسن تقويم ثم رددناه اسفل سافلين الا الذين امنوا وعملوا الصالحات فلهم اجر غير ممنون <applause> أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم فصل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين فقال الله تعالى في القران الكريم نعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انا اعطيناك الكوثر فصل لربك وانهر ان شانئك هو الابتر Sadaqallahul Azim Bapak-bapak demi ibu jamaah subuh Masjid As-Sakinah yang dirahmati Allah Pertama-tama marilah kita sama-sama bersyukur kepada Allah Dengan mengucapkan Alhamdulillah Alamin Sampai saat ini Allah masih memberi rahmat dan nikmatnya kepada kita. Di antaranya adalah mata masih bisa melihat, telinga masih bisa mendengar, mulut masih bisa berbicara, tangan masih bisa dilenggangkan, diayunkan, dan kaki masih bisa dilangkahkan. Sepatutnya lah kita bersyukur, mudah-mudahan kita tergolong kepada abdan syakura yaitu hamba yang pandai berterima kasih atau bersyukur. Selanjutnya selawat beriring salam tidak lupa pula kita sampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bapak-bapak dan ibu yang dirahmati Allah, kita sekarang masih di bulan Zulqaidah. Tidak berapa hari lagi kita sudah berada di bulan Zulhijjah. Di bulan Zulhijjah itu ada peristiwa akbar bagi umat Islam yaitu menunaikan ibadah haji. Yang kedua Melaksanakan salat Idul Adha yang ketiga berkorban <tuh> di dalam tuntunan agama Islam, ketiga ibadah itu hanya ada di bulan Zulhijjah, artinya di luar bulan Zulhijjah ibadah-ibadah tersebut tidak diperintahkan. Ketiga peristiwa itu bapa-bapa dan ibu tidak bisa dipisahkan dari kisah perjalanan dan perjuangan Nabi Ibrahim alaihissalam dengan keluarganya. Jadi baik ibadah haji, salat Idul Adha maupun berkorban itu awal terjadinya adalah dari perintah dan ujian-ujian dari Allah yang diberikan kepada Nabi Ibrahim dan keluarganya. Minggu yang lalu sudah kita sampaikan tentang peristiwa ibadah haji. Peristiwa haji atau kegiatan haji yang kita lakukan itu berawal dari peristiwa-peristiwa kisah perjalanan hidup Nabi Ibrahim dan keluarganya Siti Hajar. Kisah-kisah Nabi Ibrahim dan keluarga Ina ini, bapak-bapak dan ibu, termaktub dalam bentuk suatu ibadah. Seperti, yaitu sa'i, berlari-lari kecil dari Safa dan Marwah. Setelah itu keluarnya, munculnya air zam-zam. Selanjutnya kita disunatkan untuk melaksanakan puasa sunat pada hari Tarwiyah. Dan kita disunatkan untuk berpuasa di hari Arafah, tanggal 9 Zulhijjah. Dan kita dipintahkan juga untuk berkorban. semua itu Bapak-bapak dan Ibu tidak terlepas dari kisah-kisah perjuangan Nabi Ibrahim dan keluarganya. Sekarang kita membahas tentang ibadah salat Idul Adha. Bapak-bapak dan Ibu yang dirahmati Allah. <tuh> Setiap tahun Lada dalam menyambut suasana hari raya Baik hari raya Idul Adha Maupun Idul Fitri Kaum muslimin dan muslimat di mana-mana saja Mengmenangkan kalimat-kalimat Tauhid Kalimat-kalimat Tauhid itu adalah Kalimat takbir tahmid dan tahlil Dengan memandangkan kalimat-kalimat tahid itu bapa-bapa dan ibu menunjukkan suatu pengakuan yang kokoh dalam diri kita bahwasanya Allah Maha Besar Allah Maha Esa dan tidak ada sekutu baginya Dalam mengumandang takbir itu Bapak-bapak dan ibu Kita membaca kalimat takbir Allahu Akbar Artinya Dengan membaca takbir itu Memberikan kesan yang kuat Di dalam diri kita Bahwasanya Allah Maha Besar dan Maha Agung dan tidak ada satu pun yang bisa menyamai kebesaran dan keagungan Allah. Dengan membaca kalimat tahmid yaitu alhamdulillah rabbil alamin mengandung makna bahwa zat yang berhak kita puji adalah Allah. Dan hanya kepada Allah sajalah yang pantas atau yang patut kita memuji. Dengan membaca kalimat tahlil, yaitu la ilaha illallah. Ini menunjukkan memperkuat kalimat-kalimat tahid, -kalimat menyatakan bahwasanya tidak ada Tuhan yang berhak disembah kecuali Allah. Kalimat-kalimat tauhid ini Bapak-bapak dan bapak Ibu di saat hari raya Aidul Fitri maupun Idul Adha bergema di mana-mana. Artinya seluruh kaum muslimin dan muslimat seluruh dunia ...memandangkan kalimat-kalimat ini. Baik berasal dari daerah barat maupun timur maupun dari utara ke selatan semuanya mengenangkan kalimat-kalimat tauhid ini. Sementara Bapak-bapak dan Ibu dari daerah yang jauh di sana yaitu di tanah suci Makkah tempat terpancarnya fajar Islam kaum muslimin dan muslimat yang menjadi tamu Allah sedangkan menunaikan ibadah haji di Baitullah mereka-mereka itu mengucapkan kalimat-kalimat talbiyah labbaik allahumma labbaik labbaik la syarika lakal labbaik Innal hamda wa ni'mata laka wal mul. Ku penuhi panggilanmu ya Allah. Aku penuhi panggilanmu. Tidak ada sekutu bagimu ya Allah. Sesungguhnya segala puji dan puja hanya untukmu Atas limpahan nikmat dan kekuasaan hanya untukmu ya Allah dan tidak ada sekutu bagimu ya Allah. Bapak-bapak dan ibu yang dirahmati Allah. Dengan memandangkan kalimat tauhid dan kalimat-kalimat talbiyah itu haruslah tertanam di dalam hati kita. Haruslah kita tancapkan di dalam jiwa kita yang dalam. Sehingga pengaruhnya terpancar di dalam wujud yang nyata dan kita realisasikan di dalam kehidupan sehari-hari. Bapak-bapak dan ibu yang dirahmati Allah. Kita memandangkan kalimat-kalimat tauhid itu bukan hanya di pas hari raya saja. Nak ketika hari raya Idul Fitri dan Idul Adha saja itu memandangkan kalimat-kalimat tauhid ya Allahu akbar alhamdulillah la ilaha illallah itu indak ketika hari raya saja itu memandangkannya setiap hari di waktu kita salat di waktu kita zikir kita membacanya baca Allahu akbar baca alhamdulillah la ilaha illallah ...Subhanallah dan lain-lain sebagainya. Kini kita tanya kepada diri kita masing-masing. Sudahkah tertanam di dalam hati kita... ...kalimat-kalimat tafid itu? Sudahkah tertancap di dalam jiwa kita... ...kalimat-kalimat tafid itu? Sudahkah berpengaruh kepada diri kita... ...sudahkah kita realisasikan di dalam kehidupan sehari-hari. Orang yang sudah merealisasikan atau membuktikan bahawasanya... ...ia mengakui bahawasanya Allah Maha Besar dan Allah Maha Agung... ...orang yang mengakui bahawasanya hanya kepada Allah lah kita menyembah... ...tidak ada Tuhan selain Allah... Orang itu adalah orang-orang yang mampu meningkatkan kualitas dan keimanannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang mampu meningkatkan keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau ia tidak mampu meningkatkan keimanan dan ketakwaannya kepada Allah, maka belumlah tertanam di dalam jiwanya kalimat-kalimat tauhid itu. Orang-orang yang mampu meningkatkan keimanan dan ketakwaannya kepada Allah ialah orang-orang yang mampu meningkatkan kualitas meningkatkan kualitas amal ibadahnya. Jadi salah satu media untuk meningkatkan keimanan dan ketakwaan kepada Allah adalah meningkatkan kualitas dan kuantitas ibadah itu sendiri. Seperti salat. Mungkin dulu ya awak pernah acuk bolong-bolong salat, jarang salat, Inilah acuk salat. Dulu mungkin awak acuk salat surang saja, kini awak Setiap salat lah salat berjamaah. Nah. Dulu mungkin kita salat hanya melaksanakan salat salat wajib saja. Kini kita lah kita kerjakan pula salat salat sunat. Begitu juga berpuasa. Puasa dulu hanya kita mengerjakan puasa puasa wajib saja. Hanya di bulan Ramadan saja. Kini kita tingkatkan. Kita lakukan pula puasa puasa puasa-puasa sunat. Yang perlu kita ingat bapak-bapak dan ibu, selain dari kita mengerjakan puasa sunat hari Senin dan Kamis, kebetulan besok ini kita beradu di bulan Zulhijjah, kami ingatkan kalau bisa kita berpuasa dari tanggal 1 Zulhijjah sampai tanggal 9 Zulhijjah. Tapi kalau kita tidak mampu atau ada halangan, sekurang-kurangnya tanggal 8 Zulhijjah itu berpuasa. Artinya itu namanya adalah puasa hari tarwiyah. Itu ada kisahnya seperti yang telah kita sampaikan dahulu. Di saat itu Nabi Ibrahim mendapat perintah untuk menyembelih anaknya Nabi Ismail. Di waktu itu Nabi Ibrahim melakukan perenungan. Memikir-mikirkan Apakah ini benar-benar perintah dari Allah atau tidak? Di saat itulah kita disunatkan untuk melaksanakan sunnah puasa, puasa sunnah. Namanya puasa sunnah tarwiyah. Nah kedua di tanggal 9 Zulhijjah besok ke hari raya Idul Adha. Itu pun kita disunatkan untuk berpuasa. Itu apa peristiwanya? Di waktu tanggal 8 Zulhijjah Nabi Ibrahim masih ragu-ragu dengan perintah Allah itu Pada tanggal 9 Zulhijjah itu Nabi Ibrahim lah nak do ragu-ragu le lah dah. Ya. Lah yakinnya bahasa ikutku adalah perintah Allah untuk menyembelih anaknya. Jadi diabadikanlah kisah ini kita diperintahkan untuk melaksanakan puasa sunat Arafah. Begitu juga ibadah-ibadah yang lain Bapak-bapak dan Ibu. Itu haruslah meningkatkannya seperti membaca Al-Qur'an. Membaca Al-Qur'an ko banyak kita cari yang di tempat lain ko. Nan banyak nendak memperdulikan Al-Qur'an le. Ya. ya. Kadang-kadang kok kalai pelan-pelan kok bulan puasa mungkin rajin membaca Al-Qur'an kadang-kadang ada tamat sat sat sa Al-Qur'an sekali. Kadang-kadang ada sampai dua kali. Tapi lah sudah uh, bulan Ramadan banyak yang di tempat lain yang tidak uh, mengenal dengan Al-Qur'an lain. Jadi kalau dapat ya kita selalu tingkatkanlah kualitas ibadah kita. Sebab ibadah-ibadah yang kita kerajukan tu kebaikannya, keuntungannya adalah untuk awak surang. Nak do untuk orang lain juga. Nak do untuk Allah. Begitu juga untuk bersedekah bapak-bapak ibu, Bapak, ibu. Mari kita tingkatkan juga lah. Sebab sedekah aku ikulah sedekah itu pahala yang selalu mengalir kepada kita. Sekalipun kita lah meninggal nanti amal ibadah aku, aku tetap akan mengalir kepada kita. Jadi oleh kerana itu bapa-bapa ibu dengan kita setiap hari memanangkan kalimat-kalimat tauhid Allahu akbar, alhamdulillah, la ilaha illallah, subhanallah dan lain-lain sebagainya, batu-batu terrealisasi dalam kehidupan kita sehari-hari ini kita selalu meningkatkan kualitas keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah, terutama tentang tangg ibadah-ibadah kita. Jadi dalam kesempatan ini yang singkat kokong sekedar untuk mengingat-ingat mudah-mudahan apa dan apa yang sampaikan menjadi iktibar bagi kita hendaknya. Menjadi pelajaran yang sangat berharga bagi kita. kita harus menyadari bahwasanya nan akan kita bawa adalah amal ibadah kita. Tak ada kita bawa pitih banyak adalah nak itu kita membawa jabatan atau uh, pekerjaan gitu tetapi nak kita bawa adalah amal ibadah gitu jadi amal ibadah semakin banyak amal ibadah gitu maka kita akan semakin mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala di yaumil akhir nanti jadi itulah penyampaian kita pada pagi hari ini insyaallah di minggu yang akan datang kita menyampaikan tentang kurban. Mudah-mudahan ya, apa yang kami sampaikan bermanfaat bagi kita. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.